Mývatnssveit fallegur staður og býr yfir töfrandi landslagi, en þó á sveitin sér sínar dökku hliðar. Í gegnum aldanna rás hafa íbúar Mývatnssveitar heyrt þessi hljóð berast úr Dimmuborgum og þá vita þeir upp á hár hvað á seyði. Hún afmæli dag, til hamingju með afmæli, mamma. Hér afmæliskertin. Stúfur litli á sér nefnilega enga ósk heitari en að geðjast mömmu sinni og reynir því allt sem hann getur til að koma henni í gott skap. Viltu hætta þessu látum? Stúfur, voðalega læti eru í þeim, drengur. Hættu þessu. Nei, viltu hætta þessu, Stúfur? Viltu að ég fleygi þér? Jæja, þú bæst það. Farðu burt! Og loks hitti Stúfur naglann á höfuðið. Fáðu nú aðeins í nefið, mamma mín. Takk fyrir. Það svo gott. Hvað þetta? Þetta eitthvað svona nýtt og pipar. Eða næstum því. Og enn á ný fær stúfsið að fljúga, en að þessu sinni lendir hann ansi harkalega og athugum að þessi saga af Stúfi gerist fyrir langa löngu. Æ, ég held hún hafi aldrei þeytt mér svona langt áður. Ég held ég nenni ekkert að labba heim í kvöld. Ég var bara ein eftir. Hvernig á ég þá að geta brosað? Ég búin að týna brosinu mínu ef við farið með tönnunum. Kannski get ég bara fengið lím hjá hurðarskelli og límt þar aftur upp í mig. En þá ég að fara heim. Ég get ekki látið sjá mig svona þar. Æ, nú ég heldur betur lendur í flákellu. Já, hérna. Ég held að ég hafi bara sprengt gat í klettinn. Heyrðu. Já, þetta nú bara ágætasti íverustaður. Já, ég get bara búið hér. Ég held ég skýri hann tannstaði. Nei, ég ætla að skýra það gómahelli. Já, nei, eða kannski bara stúfsgat. Já, stúfsgat, það ágætisnafn, stúfsgat. Æ, hvernig, þetta nú ekki voðalega þægilegt samt. Heyrðu, ég held ég noti bara pokann minn fyrir sæng. Svona, já. Heyrðu. Æ. Kannski kemur Kertasníkir. Kannski hann bara á leiðinni. Hann kemur oft þegar ég í einhverju svona flákellu. Nei, hann kemur örugglega ekkert. Hann veit ekkert hvar ég Æ, það væri nú ágætt að hafa smá eld. Heyrðu. Sæll, Stúfur minn. Hvað? Hver er þetta? Stúfur, ekki ertu búin að gleyma mér? Nei, þú varst að tala rétt áðan. Hver er þetta?
Ég er hérna. Æ! Á, þú beist mig! Á! Ég er hérna. Er þetta þú, kæra vinkona? Mikið er gaman að sjá þig. Gott að heyra. En hvers vegna brosirðu þá ekki? Ég get það ekki. Ég er búin að týna brosinu mínu. Sko, það gerðist þannig. Stúfur, læti niður! Pípar. Pípjaði burt! Mæli. Strákskrati! Og nú ætla ég bara að búa hér í Stúfsgati. Það er fallegt nafn. Þakkaði fyrir. Ég var mjög lengi að finna upp á því. En ætlarðu þú aldrei heim aftur? Nei. Ég ætla bara að búa hér. Það verður bara að vera þannig. Ég þarf bara að fá mér smá eld og svolítið mat og eld og það verður allt í lagi. En stúfur minn, það er fleira sem yljar en eldur. Annað sem nærir en setja í maga sinn mat. Ef þér finnst allt svart og þú veist ei hvað veldur. Ég veit að ég á mitt Stúfsgat. Það rímar. Já, það rímar. Og mundu stúfur að ef að þú efast, þú aldrei mátt hleypa fýlunni inn fyrir vegg. Svona eins og til dæmis ef að ég kvefast, má alls ekki snýta sér í skegg. Þetta meina þannig. Svona það bil, já. Því að sveinar eiga einmitt heim í þeirra hjörtum sem hafa ekki gleymt hvað það er að vera barn. Ofan af næturhimni blökkum en björtum við böðum aðra ljósi því að ég er stjörn. Eins og ég hef alltaf sagt, stúfur, þá ertu einstakur. Já, og núna er ég með eina staka tönn. Því að sveinar eiga einmitt heim í þeirra hjörtum sem hafa ekki gleymt hvað það er að vera barn. Ofan af næturhimni blökkum en björtum við böðum aðra ljósi því að ég er stjörn. Takkaði fyrir að minna mig á þetta, kæra vinkona. Þarna, þetta vildi ég sjá. Nei, ég gat brosað. En hvernig er brosið? Er ég nokkuð ljótur? Nei, þú ert alveg agalega sætur. Svolítið eins og skeggjuð kanína. Eins og skeggjuð kanína. Er það ljótt? Nei, það er fallegt. Já, sko. Svona hluti veit ég ekkert. Þetta vissi þú. En nú er ég orðinn voða þreyttur. Ég er að hugsa að fara að halla mér. Heyrðu, vilt þú ekki bara gista hér í Stúfsgati hjá mér? Jú, takk. Ég held það bara. Já. Heyrðu, komdu bara hérna undir pokann minn, þá verður þér ekki kalt. Þakka þér fyrir, stúfur minn, en ég sef bara ekki svoleiðis. Góða nótt. Góða nótt. Heyrðu, værirðu nokkuð til í að loka augunum?
Það er svolítið bjart. alveg sjálfsagt. Takk.